Llan kra n ubrid yiwet n taddart, yiwen yezɛef, yebra i tmeṭṭut-is, yenna-yas yir awal, dɣa yenna-yas: "Ay ruḥ, briɣ-am." Dɣa truḥ tmeṭṭut-nni, truḥ tmeṭṭut, teǧǧa-yas-id arraw-is ar deffir, umbeɛd yeɛweq, tewweḍ-d tameddit, netta s zzɛaf kan i s-yenna: "Ruḥ, briɣ-am", truḥ. Nettat teqdef-it, teǧǧa-yas-id igerdan ar deffir, ttɛeggiḍen akk, qqimen i laẓ, ayen yeɛweq, iruḥ, yenna-yas: "Ad ruḥ ad tt-id-rreɣ", nnan-as: "Awa, dayen tebriḍ-as, tura dayen, ur tezmireḍ ara ad tt-id-terreḍ." "Amek ara xedmeɣ?" Yenna takkit, yeɛweq, igerdan ttɛeggiḍen. Dɣa nnan-ak, iruḥ-d yiwen, yenna-yas: "A weldi," yenna-yas, "ruḥ ad truḥeḍ ɣer flan, Ccix Saɛid Aǧǧar, rrif yiwet n taddart akuti," yenna-yas, "ruḥ ar dinna, ad k-id-yefk imahat tawwurt, ur teẓriḍ ma tesɛiḍ zzher, imahat ad k-id-yefk tawwurt ɣef temsalt-akini." Iruḥ ɣur-s, yewweḍ ɣur-s: "A ccix, hata amek i teḍra, zeɛfeɣ, nniɣ-as briɣ-am, amek tura ara xedmeɣ, nekk ɛewqeɣ, igerdan, wa asen-isewwen, wa asen-iqablen, wa d." Dɣa Ccix Saɛid yesteqsa-t akkit ɣef ddin, ma yettẓalla, ma yettuẓum, amek ixeddem, akkit yufa-t yesɛa retard d ameqqran i temsalt n ddin, ur yessin ara. Donc, imi s-yebra s zzɛaf kan akka diɣenni, ticki s zzɛaf, ur iǧuz ara, yeɛni, ad s-tebruḍ i tmeṭṭut akkenni. Yenna-yas: "Ẓer d acu ara txedmeḍ," yenna-yas, "ruḥ, ruḥ jmeɛ-d akkit wid yettilin taddart, imi tudrin mecṭuḥit, donc ad ixdem imensi yeshel, tudrin meẓẓiyit, llan 10 ixxamen neɣ, ad d-iɛreḍ akkit." Yenna-yas: "Xdem-asen imensi, u terreḍ tameṭṭut-ik." Iwala, imi s-yebra akkenni, ur iǧuz ara, yeɛni, ma yewwiḍ ara d berru, ayen yeḍran. Yenna-yas: "Ruḥ, terreḍ-tt-id." Iruḥ, ad d-isseww, yenna-t: "Sidi," yewwi-d wid ara yessewwen, yeqḍa-d, iqem. Umbeɛd slan wid lǧiran akkit n taddart, nnan-as: "Awa, ur iǧuz ara ad tt-id-terreḍ. Tesseww-d imensi neɣ tṣayyi?" Ah, yeɛweq, nnan-as: "Nekkni ur nettruḥ ara ad nečč, ur nettekk ara i temsal-akini." Dɣa, amek ara yexdem? Yeɛweq, yeqqel-d ar ccix: "A ccix, ha-tt u ha-tt." Yenna-yas: "Ugin ad d-ruḥen, atan qqaren ur d-ttruḥen ara ad ččen imensi, amek ara xedmeɣ?" Yenna-yas: "Ruḥ ad truḥeḍ, d nekk ara n-iruḥen tura, d nekk ara sen-yinin." Iruḥ-d, irkeb-d aɛudiw-ines, yuli-d ɣer taddart-nni, yewweḍ-d ar dinna: "Ala, ɛeslama-k a ccix." Ssnen-t, axaṭer yettwassen Ccix Saɛid Aǧǧar, surtout yettwassen i temɛemmrin, dakin i lǧiha n At Yeǧǧar, même dakin i lǧiha n At Dwala, lǧiha n Sidi Ɛebderreḥman, At Ɛidel, yettwassen Ccix Saɛid Aǧǧar i temsal n ddin, i temsal yemxalafen, tmetti, iferru timsal n yimdanen. Donc, iruḥ-d, yewweḍ-d ar taddart-nni: "Ala ɛeslama-k, d acu i tuḥwaǧeḍ? Aql-aɣ dakini, ayen tebɣiḍ, ayen, dɣa, s walu." Yenna-yas: "A wen-ibarek Rebbi," yenna-yas, "sɛiɣ kan aserdun-agi-inu, mačči d aɛudiw, d aserdun." Yenna-yas: "Sɛiɣ aserdun-agi-inu," yenna-yas, "tekkes-as-id yiwet tsemmirt, tasemmirt deg uxenjir-is. Ulac wi izemren ad as-yerr tisemmirt-agi." Yefka-yas, yessken-asen-id tisemmirt-nni. Ah, nnan-as: "A ccix, ur nezmir ara, wa, tisemmirt, tisemmirt, ilaq ad truḥeḍ ɣer uḥeddad, d netta kan i izemren ad as-yerr tisemmirt i, amek i s-qqaren, i userdun neɣ i uɛudiw. Ilaq d aḥeddad, menɣir aḥeddad, d netta kan i d aspécialiste." Ṣaḥ, ur tezmirem ara ad terrem tisemmirt i userdun. U tkecmem i Sidi Xlil, ad tfettum i gma-twen belli ur iǧuz ara ad d-yerr tameṭṭut-is. Yenna-yas: "Ruḥet ad teččem imensi ɣur-s, teǧǧem gma-twen ad d-yerr tameṭṭut-is. Berru i s-yebra ur iǧuz ara, ur yewwiḍ ara." Voilà, yefka-yasen-id lmeɛna, yenna-yas: "Kul yiwen la spécialité-ines. Kunwi ur tezmirem ara ad terrem tisemmirt i uɛudiw, axaṭer c'est pas votre domaine. Eh ben, timsal n ddin, d nekk i s-id-yeftan, d nekk i ccix, d nekk i yessnen Sidi Xlil, d nekk i yessnen timsal n ccreɛ, donc ad tebɛem d acu i s-id-nniɣ nekkini." Ruḥet ad teččem imensi, teǧǧem gma-twen ad d-yerr tameṭṭut-is, d nekki i s-id-yeftan, mačči d kunwi ara